Now it starts really active receiving data. It's trying to click it. Okay, now it's live, and you can watch it. Yeah. Oh. It's in this check. Yeah. ที่สมมติเราอย่างเงี้ยเราสามารถสร้างอีเวนต์ได้ก่อนได้ You see there's a live now. สร้างอีเวนต์จัดขึ้นเอาไว้ แล้วก็กำหนดเวลาแล้วก็เหมือนถ้าเป็น YouTube อ่ะมันจะทำเขาเรียกอะไรนะ เซตไลฟ์ notification ไปรอ ใช่เหมือนกับว่าเป็นขึ้นไปรอว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีไลฟ์เมื่อไหร่หรือว่าจะทำอย่างนั้นได้ เขาดาว เขาดาวใช่อันนี้มันเหมือนว่ารอไว้ว่าทำอีเวนต์รอไว้ว่าเฮ้ยจะมีการทำไลฟ์เพื่อนแบบนี้ถ้าถึงเวลาเขาก็ดักตุ้มขึ้นมาก็ ไม่มีปัญหาเกิดเหตุ Okay. So yeah. So you can create a YouTube, Facebook, or custom private event. Yeah. Okay. ต้องที่เขาบอก So custom RTMP, very simple. You just put a title and the RTMP address, and then also the streaming key. Okay. So next we go to media asset. So media asset. Okay, earlier I mentioned on the WMT or Airlink, there's three modes of operation, right? So live transmission, live recording, and recording. So when you do a record, and then you upload it to your playout server, then the clips will be available in the media asset side here. So you can, once the clip is here, you can preview them. Yeah, you can download them also. For example, this one. อันนี้มันส่งอยู่คือ It's a flash การ drive. ใช้งานบางทีเขาบอกว่ามันมีไลฟ์เรคคอร์ด หลายวันคือ เวลามันส่งมันส่งมาที่เพจเอาท์ เอามาลงที่ไปเอาเสร็จปั๊บแล้วตอนที่ดาวน์โหลดเนี่ยมันดาวน์โหลดจากไหน ดาวน์โหลดจากคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าดาวน์โหลดจากเพจเอาท์ก็ได้ คือเดี๋ยวผมบอกมี3อย่างวิธีการ1เมื่อกี้หน้าพรีวิวเนี่ยครับกดดาวน์โหลดจะมาเข้าไอ้คลิปเนี่ยอยู่บนคอมพิวเตอร์ที่เราโหลดนะครับแบบ2กดแดชแอนด์ดอกทางด้านขวามันก็จะเป็นเหมือนฟีดมาวิ่งมาเราอาจจะต้องไปเรคคอร์ดทีก็เป็นเอาพุตมาที่สายที่ไหนกับ3เข้าไปที่ลิงก์ของมันนะครับผ่านหน้าเว็บเพจจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่ So this is the WMP inside the tunnel. หมายถึงว่ามันไปไหนก่อนนะครับ คือนี้ปกติอ่ะถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยเวลาเราสั่งเรคคอร์ดมันจะเรคคอร์ดลงในแคนปั๊บเสร็จแล้วสั่งเซนมันจะเซนเก็บเข้าในเซิร์ฟเวอร์มันมี2วิธีก็คือไปดาวน์โหลดจากหน้าเว็บตัวเซิร์ฟเวอร์กับสั่งให้มัน forward ต่อที่ FTP อ๋ออันนี้ทำได้ อันนั้นก็ได้2ถ้าอย่างนี้หมายถึงว่ามันจะส่งไฟล์เข้าไปเก็บที่เซิร์ฟเวอร์ตัว layout ถูกป่ะแล้วทีนี้เราก็เปิดหน้าเว็บตัว Linkmatrix เพื่อเข้ามาดาวน์โหลดปัญหาคือดาวน์โหลดตรงเนี้ยมันจะวิ่งจากไหนระหว่างไคลเอนต์ไปหาเซิร์ฟเวอร์เลยหรือไคลเอนต์ไปที่ Linkmatrix ก่อน เซิร์ฟเวอร์ครับ วิ่งจากเซิร์ฟเวอร์จะจบกลับมาเลยอ๋อ เป็นเซิร์ฟเวอร์ครับไม่งั้นถ้ามันไปโหลดจากใครแอนมันวิ่งหลายต่อเลย ใช่ไง ครับวิ่งจากเซิร์ฟเวอร์ Okay. Yeah. So another function here. So you can select the clip, and then you can send it to one of the output for you want to do some spot checking. Yeah. So you just get the clip, send it to the output. พวกนี้มันคล้ายๆกับสั่งเราอ่ะ แต่ว่า there อันนี้คือสั่งเอาไปเพลย์เอาที่ไหนเพลย์ And เอา then ที่ you ไหน can play it. ใช่ Yeah. ครับมันก็เล้าไปที่ลิงก์ที่มันคีย์เอทมาที่หน้า Okay. So next is the editor. So the editor is what it does is, for example, on your media asset, for example, you have a clip that is quite long, 1 minute and 9 seconds.
and you just only need a portion of it. So the editor, you can do a rough cut edit on the clip. So for example, it's 1 minute, but you only need maybe a portion of it, 10 seconds. So it will create a new clip from that. So it's a clip, then it will create a sub clip. Are you gonna press it? It's okay. ก็ไอตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับคลิปที่เราเป็นช็อต เอาดับครับ Yeah. So มาเราคัดได้ที่กดทิ้งท้ายแล้วก็ so this is your mark in and mark out. บางทีคลิปยาวต้องเพิ่ม You give it a name, like for example, A XYZ, and then you save the clip. Export queue. So now it's being queued, and that clip will be available back to your media asset. Okay. Okay. Yeah. Is okay? No question? Okay, next is the statistics. So what it does is it gives you information of the data usage of your devices. So for example, my Airlink, I put in a date, October 1 to October 31, and I select my connection number 3, which is SIM card on interface number 3. So it's telling me that on this day, these are my data usage on that SIM card. So what you can do is, for example, you want to put a limit, you want to put some notification, right? So I would say when it reached 5 GB on my SIM card number 1, please email me that you have already reached this limit, and then just update, and then when that SIM card reaches that 5 GB, then it will send you a notification. มีข้อดีสองแบบแรกคือในการจ่ายค่าเกินต่อเดือนใช้เยอะขนาดนั้นเลยหรอกับอีกแบบนึงที่คุณบอกว่าซิมมันเอ็กซ์ไพร์ตรงเนี้ยเราก็จะรู้ว่าไอ้ซิมเนี้ยมันวิ่งเมื่อคืนเขาหายไปตรงนี้อะไรเงี้ย Yeah, so that will be on all of your connections. มันจะมีเพราะว่า Connection 4, Connection 5, Connection 6. Yeah. Okay, the last will be settings, but settings will be more for the engineering or for the administration. Yeah. So these are just information like the IP address, the WAN IP address, the LAN IP address, and if you need to update it, yeah. But usually mobile people will do the one to upgrade it. Yeah. ก็ในส่วนของเซตติ้งเนี่ยมันจะมีโชว์หน้าไลน์นั่นสามารถทำอะไรบ้างอย่างเช่นอัปเกรดเฟิร์มแวร์ตอนนี้เครื่องไหนเป็นยังไงบ้างสเตตัสอะไรเงี้ยครับก็รวมถึงเซิร์ฟเวอร์มันมีต่างๆก็จะไปอยู่บนหน้านี้ Yeah. So you can see here earlier I mentioned link matrix is control and monitoring, but you can see that also it has furthermore function like the online channels, media assets, and editor. เกิดการ อย่างที่ผมหลอกไปทำมาเลยฮะที่เป็นรอบสามทำกับฝ่ายไอทีของเขาเขาต้องการให้ผมไปใส่สตรีมมิ่งข้างนอกที่ในตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ยทำได้2 อย่างมันทำ Wi-Fi Asset Point กับแดน Asset Point เรื่อยๆประมาณนี้ครับจะปล่อยเป็น Wi-Fi มาใช้กับคอมพิวเตอร์จะตัดแล้วสตรีมออกไปทางนั้นก็ได้หรือ HDMI input เข้ามาที่นี่แล้วผมสตรีมออกไปก็ได้อะไรเงี้ยครับ And also, one step more forward is link matrix. So under link matrix, there's a product that says link mix. So what it does is you can do a switching now online on your different sources. So you can also do switching. You can do branding. You can put some logo on the link matrix. ในกรณีเนี้ยทำตัว Asset Point ได้หรือว่า ใช่ครับ มันมีฟังก์ชันนี้ไหมสมมติว่าเราใช้โน้ตบุ๊กเชื่อม Asset Point ตัวนี้ตัดคลิปโน้ตบุ๊กเสร็จเอ็กพอร์ตเรียบร้อยแล้วเป็นไฟล์วิดีโอผมต้องการส่งไฟล์จากโน้ตบุ๊กผ่านตัวเนี้ยวิ่งเข้ากับเซิร์ฟเวอร์โด
โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งต่อใส่ USB ทำได้ไหม in case they connect the computer to the Wi-Fi access point and need to upload the clip to the playout we can Yeah. do it You can do it. ได้ครับแต่ต้อง No, I mean, at the same no, you cannot upload. Only WMT can upload the player. So what you can do is USB, put the clip on USB, and then put the USB here, USB and then upload it. Yeah. หรือว่าส่งผ่านไวไฟได้เลยง่าย You can use it as an access point, and then on your FTP location, your laptop can send it to another location in your office. Because you're tunneling your WMT back to your layout server in your HQ. Yeah. ให้เป็นลักษณะนั้นนะครับคือ USB นะครับ ๆเอา USB อย่างเดียวเหรอแล้วขอดูหน้าแค่นี้ตัวแค่นั้น ไปเลยใช่ไหม ไม่เน้นเว็บอ่ะ Yeah. มีไหม มีครับมีตรงนี้ Can you show the เว็บ management เป็นเว็บเว็บเป็นเว็บ เนี่ยครับก็เข้าผ่านตัวนี้เลยครับมีเว็บ management You can only do this when you have the link matrix because you can see it's going to the link matrix. But otherwise, you can connect your laptop on this management port and then type in the 198 IP ก็ address here. ยังเข้าได้เหมือนเดิมค มั รั น บ มีเหมือนเดิม เข้ามาเราเข้าอยู่ คือทำไม่ได้นะว่ามันโหลดในโซนนี้หรือเปล่า อ๋อนี่อัพโหลดนะครับStore and follow ก็ Settings or what? Store and forward settings. you need to see the tab Store and follow So, so this is the คอนฟิกFTP server Yes. FTP. This is where you configure your FTP ต้องชี้ไว้ก่อน address and the username and password. Okay. So that your layout server will have credential to send อันนี้ link. เคยทำ FTP อ่ะ ครับลักษณะเหมือนเรามี FTP server เข้าใจ มี มันจะส่งที่เซิร์ฟเวอร์แล้วเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่ส่งเอาต่อไปหา FTP เนี่ยจะเป็นแบบนั้น So FTP IP address, username, password, and location of the folder, like some slash. คือว่าแทนที่จะต้องแบบอะไรนะต่อ USB อ่ะ อันนั้นเป็นลักษณะเหมือนคลาวด์ใช่ไหมครับชี้ผ่าน คือแทนที่ต่อ USB อ่ะไหนๆผมก็อาจจะเปิดหน้าเว็บของตัวมินเน็ตไว้ตรงนี้หรือว่า then say something like a upload file if you have the web management and click upload the file something like that Yeah, it's here. It's here, yeah. So, okay, we haven't gone through this one. So, here. So, this is upload. So, you see there's a USB sign. So, you can put in a USB and then you can upload that clip to your laptop. they need from computer From your? I don't use USB to connect to Agile. I want my computer connect Wi-Fi to Agile and send clip from computer pass across Agile to the server. No, so, okay, so these two, they only work together, right? So, the clip should be native. Native meaning to say the clip is created inside WMT. Because you're using H.265 or H.264 compression, and then the container is done by WMT. Oh, You cannot encode compress. yeah, you cannot put alien format and then make the player server play. โอเคเข้าใจละถ้ามันต้องดูแบบเรื่อง compress กับตัวตัดแต่งที่เกี่ยวกับ Are you going to transfer files or must be a media file? yeah Are you sending a file from the computer through the WMT pass then to to the decoder? WMT and go to the encoder encoder So you want it from the decoder to come out as video stream? Oh no. For my understand, they mean they open the web browser and have some the tab from Linkmatic. Click upload
file from a computer and then pass to encoder and then go to playout. All form is like all form. Yes. เปล่า FTP วิดีโอ วิดีโอฟีดหลักๆก็คือการอัพโหลดอ่ะ มันเป็นไฟล์อะไรบ้าง วิดีโอนั้นแหละส่วนมากอ่ะ วิดีโอ Only คือที่ผมเจอเนี่ย so video. อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมI set FTP decode forward so I forward to FTP server I have USB dongle to USB drive connect to client and upload forward Oh yeah. to Yep. decode and forward to FTP server อันนี้คือทำอยู่อย่างนี้คือง่ายๆคือผมอยากตัด USB ทิ้งไม่อยากเสียบคือโอเคเข้าใจละเรื่องของการ easy decode way อัพโหลดคลิปอันนี้จะ easy way สำหรับอัพโหลดคลิปดูแล้ว Yeah, so that's possible. So remember when you use this as a hotspot, whether Wi-Fi or LAN, you are connecting to the Ethernet port on your cloud server. So the IP address you're seeing is the IP address on your Ethernet port here. So meaning to say it's like a VPN. So you will have connection to your office network when you use that. So you remember คือด้วยความสามารถของการคือต้องการความเร็วการส่งหรือว่าเพราะนี่มันเป็นทำบอดิ้งได้ ถ้าทำบอดิ้งได้โอเคอันนั้นคือเป็นข้อจำกัดของการอ่านไฟล์ล่ะอ่านไฟล์ไกด์โค้ดว่าเฮ้ยต้อง so your playout server has two IP address. So one is the WAN and one is the LAN. So whatever is in the LAN, you'll be able to access it when you use it as a hotspot. So if your FTP location is within the LAN IP address, same subnet, then you will be able to reach it here on your laptop. Because as I mentioned, you're tunneling. So the WMT is just a tunnel. It's a virtual connection. But you know what's the concept of the VPN connection, right? So Yeah. when you're outside and you connect to your office via VPN, it gives you a secure connection back to your office. VPN connection, and then you'll be able to access now shared folders or network within your office. So same applies here. อันนี้ต้องคอนฟิกหน่อยครับคือเหมือนกับเมื่อกี้ก็มองเหมือนเป็น เป็น เครื่อง VPN นึงแหละแต่เราอยู่ข้างนอกแล้วก็ เป็น VPN view toner channel โอเคก็ได้ But take note when you use this as a access point, the bandwidth is limited to 100 Mbps. มัน อ๋อ เป็น 100 มิลลิ Yeah. 100 มิลลิ Yes. 100อ๋อโอเคหรือเลย Okay. โอเค Any other more question? No. No. So this is very powerful, right? The emails, yeah. So it's very good to have it. เป็นไงบ้างครับคุณบอกนี่ไง เวิร์กอ่ะโอ้เวิร์กนะเพราะว่ามันถ้าเล่นจริงมันง่ายกว่าเดิมเยอะ แล้วมันทำได้เขาแบบถามเรื่องตัวอีดิเตอร์นี่อีดิเตอร์เนี่ยเมื่อกี้ตอนที่มันทำดาวคัทมันจะเซฟเป็นคลิปถูกป่ะแล้วมันจะการทำวันทุกพอร์ตทุกพอร์ตเนี่ยมันจะกลายเป็นพอร์ตเป็นไฟล์ไปไฟล์ ก็ มันใช้พลังงานของตัวไหนตัวเพลย์เอา ใช่ครับ ใช้ซีพียูเพลย์เอาในการ มันคือไฟล์หนึ่งนั่นแหละแต่มัน TS โรเดสมาด้วยนะไอตัวเมื่อกี้มันจะเป็นตัว TS จะเห็นเป็นภาพโรเดสมา ใช่ใจ แล้วก็เอาไฟล์ใหญ่ที่มันอยู่ที่ตัวเนี้ยตัดพิมพ์เอาแล้วเซฟอีกทีหนึ่งมันก็จะบัฟเฟอร์ TS ตัวไฟล์ขึ้นมาตื้อขึ้นมาอยู่ในไฟล์มันก็จะไปโชว์ในตัว Media Access ถ้ากลัวว่า